aja. Ayo, ayo. Heh, mau kemana? Ngapain lo nanya-nanya? Ya, kirain aja mau belanja gitu. Biarin sini belanjanya gue yang bayarin. Mending lo bayarin utang gue sama Bang Aden dan Poh Sasa. Ih. Waktu itu Engkong Aisyah sakit jantung dan harus dioperasi. Walaupun babe lu tabib, tapi babe kagak berhasil ngobatin engkong lu. Makanya dia babe ngutang. Demi engkong babe ngutang. Aisyah, kita itu harus sayang sama orang tua sendiri. Apapun kita lakukan untuk ngebeli nyawa orang tua. Karena orang tua kita waktu ngelahirin kita itu taruhannya nyawa dan ngebesarin kita. Makanya sama orang tua itu kita kagak boleh perhitungan. Babe mau kemana? Mau show dangdut? Ikut dong, Mimi jadi narinya. Coba Mimi nari. Mei, sini nak. Babe pan mau pergi. Mimi jangan bandel ya. Iya, Be. Panik. Babe, lu mau kemana? Babe mau nyari uang untuk bayar utang-utang babe dan bayar utang gorengan lo. Maaf ya, Be. Ayo bikin babe susah. Ayo mau ikut babe aja deh. Kagak boleh. Babe ini mau pergi ke goa yang ada di dalam hutan. Bahaya. Udah, mendingan lu di rumah aja jagainnya sama adik-adik lu. Nanti kalau misalkan terjadi apa-apa sama babe, kan lu bisa gantiin posisi babe. Hah, babe ngomongnya sembarangan aja. Be, ayah harus berusaha, Be, untuk bayar utang gorengan ayah dari hasil kerja sendiri. Emang lu mau kerja apaan? Bersihin kandang kebo aja Usen, potong rumput, jaga peternakan, yang penting dapat upah untuk bayar utang. Udah, kagak usah. Lu tungguin babe aja. Kalau babe lu kagak bisa nyari duit, baru lu boleh bantuin. Tapi si Ali dari kecil udah kerja tuh, Be. Dia kan babenya lagi sakit, kagak bisa apa-apa. Makanya dia bantuin babenya nyari uang. Nah, kalau babe kan masih sehat walafiat. Deh, babe berangkat sekarang ya. Lu jagain nyama dedek lu ya. Iya, Be. Jangan bandel. Hati-hati ya, Be. Iya. Nya! Manik. Nya, Ai merasa bersalah banget, Nya. Gara-gara Ai babe jadi ke gua, mau bayarin utang, termasuk utang Ai, Nya. Udah. Doain aja supaya babe lo selamat ya. Gian masih kecil, utangnya sejibun. Oh, mau bayar pakai apa, daun? Ayah harus nyusul babe, Nya. Kagak usah. Manik tuh masih kecil, bahaya kalau Manik ke hutan. Kalau babe ada apa-apa, abang pasti nyesel. Mama jangan ngomong begitu, nanti abang malah makin ngedrop. Udah, ya. Manik mandi deh, udah sore. Urusan utang gorengan Manik kagak perlu nungguin babe sampai pulang dari goa. Ntar Nyak jual aja nih cincin kawin Nyak. Hah? Hah? Gak ada cincin kawin. Jangan ya, ntar babe marah. Babenya Manik kan lagi pergi. Nanti kalau babe pulang bawa duit, ye, ini bisa Nyak tebus. Tapi kalau kagak, ini jadi rahasia kita berempat. Oke? Ntar Nyak bilang aja cincin kawinnya hilang. Udah, nggak usah dipikirin. Bang, mau numpang nanya, kalau gua yang ada di hutan tuh jalannya lewat mana? Gua apa? Itu gua yang terbuat dari batu, berlubang, tempatnya gelap yang biasa dipakai untuk berteduh di hutan. Kayaknya ayah itu pernah dengar dari kampung sebelah. Itu kalau nggak salah gua ada naganya. Ah, udah. Ah, gimana jalannya? Abang dari sini terus aja. Nanti ketemu pohon asam belok kiri. Ya udah, kalau begitu makasih. Iya. Abang yakin mau ke sana? Ya, yakin lah. Emang kenapa? Soalnya Kalau orang yang udah pernah ke sana, itu biasanya nggak baik lagi, Bang. Ah, kagak ada ongkos kali itu orang. Deh, ayo mau ke sono, ayo lagi kelilit utang, makanya ayo nekat. Ya, tunggu. Gila itu orangnya, nekat banget. Namanya juga kelilit utang. Ada apa? Mau nolongin Aye nggak? Nolongin apa? Aye mau nyusul Babe ke goa di hutan, mau nemenin nggak? Temenin. Emangnya babe lo ngapain ke sono? Katanya sih mau cari duit, ya mau bayar utang. Kok nyari duit di goa? Aye juga kagak ngerti, makanya Aye pengen lihat apa yang dilakukan Babe di sono. Oke deh. Tapi Aye nganter rumput dulu ya ke kandang kambing Haji Husen. Iya deh, Aye temenin. Makasih ya. Iya, sama-sama. Waduh, hari udah mau gelap. Kita nekat aja masuk hutan waktu kayak begini. Yaudah, kalau udah malam dan Babe Aye kagak jumpa, kita pulang aja daripada nape-nape. Keluar, aduh, korek, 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 cepet, cepet. Sabar, cepet nih, cepet mati. Ayo kita kabur aja. Ayo, ayo. Heh. Mau kemana? Ngapain lo nanya-nanya? Ya, kirain aja mau belanja gitu. Biarin sini belanjanya gue yang bayarin. Mending lo bayarin utang gue sama Bang Aden dan Poh Sasa. Kalau Umi mukanya sinis, lo makin manis tau. Hai, jangan centil ya sama Nyaye. Meme. Lemes juga kayak nyaknya. Ayah denger-denger lakinya situ lagi pergi ke goa. Nyari pesugihan. Apa segitunya banget miskinnya sampai harus ke goa dulu untuk dapetin duit? Hei, daripada ngerentenin duit. Halo, gue ngerenten juga buat ngebantu orang, Hane. Nama gue Umi, bukan Hani. Lagian lo sok-sok ngebantuin orang tapi bunganya tinggi banget sampai nyekek leher. Hei, nyekek leher. Emang Eke apaan kuntilanak? Hah. Ya udah, pokoknya kalau misalnya laki lo udah berhasil, lo bayar utang lo semua. Bentar aja yang bayar. Meme? Wow, amazing. Kapan bayarnya, Meme? Ntar kalau ayah sudah jadi aktris. Aktris apa? Aktris lenong gitu? Ayonya jalan. Males sama orang stres. Yaudah yuk, Me. Kita cari Bang Manik. Tapi kayaknya udah mau hujan nih. Kita pinjem payung ntar sama tetangga. Di sini kan kita udah kehujanan muncrat. Yuk. Bye, stres. Biasa daun pisang aja. Gaya banget loh. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Ada apa nih? Ini, Pok, kita mau minta upah bulan ini boleh? Oh, jadi datang ke sini mau minta upah lo berdua. Iya. Ya udah duduk dulu deh. Yuk. Menurut Ngana berdua, pantes gak ya Aye ngasih upah ke lo sementara bulan ini lo nagih utang yang ngerenten duit ke Aye tuh kagak becus. Dari 20 orang yang minjem duit, cuman 5 orang tuh yang bayar bunga. Nah, Sekarang lo berdua pikir deh pakai akal sehat lo. Gue mau gaji lo berdua dari mana, bakwan jagung? Pok, anak ayah yang nomor 3 lagi sakit, Pok.